İsrail'de 27 Ekim seçimlerine 3 aydan az bir süre kaldı. 7 Ekim saldırıları sonrası başlayan ve 3 yıla yaklaşan yıpratıcı savaşların ardından kurulacak sandıklar Netanyahu için doğrudan siyasi kader oylaması niteliğinde. Arka plandaki dinamikler tam bir siyasi hayatta kalma mücadelesine işaret ediyor. İsrail tarihinin en uzun süre görevde kalan başbakanı şu anda 76 yaşında. Kamuoyu araştırmalarını ve meclis matematiğini incelediğimizde oldukça sıra dışı bir tabloyla karşılaşıyoruz. Mevcut hükümet tüm krizlere ve savaş atmosferine rağmen 1973 yılından bu yana görev süresini tam olarak tamamlayan ilk koalisyon olarak tarihe geçti. İsrail Meclisi 17 Temmuz'da resmen dağıldı. Siyasi partiler 9 Eylül'e kadar aday listelerini teslim etmek zorunda. 120 sandalyeli mecliste iktidar kurabilmek için 61 vekile ihtiyaç var. Sistemde %3,25 seviyesinde bir seçim barajı uygulanıyor. Tel Aviv sokaklarındaki hava ve son anket verileri halkın çok büyük bir kesiminin değişim istediğini özetliyor. Netanyahu liderliğindeki mevcut sağ koalisyon 61 sayısının çok uzağında kaldı. Anketler bu bloğu 49 ila 53 sandalye arasına sıkıştırdı. Koltuğa göz diken isimler de yavaş yavaş sahneye çıkmaya başladı. Bu videoda İsrail'deki yaklaşan seçimleri ele alacağız. GZT olarak 3 milyon hedefine emin adımlarla ilerliyoruz. Türkiye ve dünya medyasında olmayan haberleri, içerikleri sizler için hazırlıyoruz. Eğer sizler de görülmeyeni görmek ve konuşulmayanları duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Resmi aday listeleri Eylül'de kesinleşecek. Bu şemada Temmuz 2026 sonu itibarıyla anketlerde görünen ve seçime katılması beklenen ana partiler ve liderler var. Sağ ve mevcut iktidar bloğundan başlayalım. Likud Partisi'nin lideri Netanyahu sert güvenlik politikaları, Filistin devletine kesin reddi ve geniş ulusal hükümet söylemiyle merkez sağ seçmeni yanında tutmaya çalışıyor. Yahudi Gücü Partisi lideri Itamar Ben-Gvir Ulusal Güvenlik Bakanı. Gazze'de yeniden Yahudi yerleşimleri kurulmasını ve radikal güvenlik adımlarını savunarak merkez partilerle ortaklığa karşı çıkıyor. Dini Siyonizm lideri Bezalel Smotrich şu anda Maliye Bakanı. Batı Şeria'da yerleşimlerin genişletilmesi, Yahudi kimliğinin güçlendirilmesi ve Filistin yönetiminin zayıflatılması odaklı bir çizgi izliyor. Haredi partilerine gelelim. Aryeh Deri liderliğindeki Şas'la, Isaac Goldknof ve Moshe Gafni yönetimindeki Birleşik Tora Yahudiliği, din eğitimi gören gençlerin askerlik muafiyetini ve dini statükoyu korumayı şart koşuyor. Merkez ve muhalefet bloğuna geldik. Yaşar Partisi lideri Gadi Eisenkot, eski Genelkurmay Başkanı, 7 Ekim için Devlet Soruşturma Komisyonu kurulmasını, Harediler dahil herkes için zorunlu askeri hizmeti ve toplumsal kutuplaşmayı azaltmayı vaat ediyor. Birlikte İttifakı, eski Başbakan Bennett'le Lapid'in kurduğu ittifak, başbakanlık süre sınırı, anayasa reformu ve liberal ekonomi gibi başlıklarla merkez sağla merkez solu birleştiriyor. İsrail Evimiz Partisi'nde lider Avigdor Lieberman. Laik sağcı çizgideki Lieberman, Haredilerin askerlik zorunluluğunu sert şekilde savunarak Netanyahu yönetimine muhalefet ediyor. Rezervistler İttifakı'nda Yoaz Hendel ve Hili Troper var. Aşırılıklara karşı duran ve ordudaki yedek askerlerin haklarını öne çıkaran bir güvenlik anlayışıyla hareket ediyorlar. Sol ve Arap partilerine geldik. Demokratlar Partisi'nde ise lider Yair Golan, İşçi Partisi ile Meretz'in birleşimiyle kurulan sol blok, iki devletli çözüme daha açık tutumu ve sosyal adalet vurgusuyla dikkati çekiyor. İsrail'de yaşayan Arapları Ra'am Partisi'nden Mansur Abbas temsil ediyor. İslamcı ama pragmatik çizgisiyle Arap toplumunun altyapı ve sosyal yatırımlarını önceliklendiriyor. Hadaş ve Taal İttifakı'ndan Ahmet Tibi ve Yusuf Cabir'in de sol Arap çizgide Filistin haklarını ve eşit vatandaşlığı savunuyor. İlk olarak Netanyahu'nun hamlelerine bakalım. Kendisi iki kulvarlı bir oyun kurdu. Bir yandan merkez sağa kayan seçmeni elde tutmak ve en büyük rakibi Eisenkot'un yükselişini kesmek için geniş tabanlı bir ulusal hükümet kuracağı söylemini öne çıkarıyor. Hatta onu solcu ve Araplarla işbirliği yapan biri olarak gösterip kutuplaşmayı derinleştirmek istiyor. צהריים טובים. בימים האחרונים אנחנו עדים לשובו של השיח סביב הקמת מדינה פלסטינאית. היוזמה הזאת עולה בכל פעם באופן שונה. היום היא עלולה לקבל דחיפה נוספת בהצעה שעולה במועצת הביטחון של האו"ם תחת נוסח של נתיב מסומן לאותה מדינה. Diğer yandan parti içi gücünü pekiştirdi. Likud listesinde kendi belirleyeceği 8 kontenjan yeri ayırdı.
Meclis feshedilmeden hemen önce ultraortodoks seçmenin askeri alınmasıyla ilgili yasa tasarılarını öne sürerek Haredi partilerin seçim sonrası sadakatini garantiye alma çabasına girdi. Trump kartı ise eski gücünü yitirdi. Suriye ve Lübnan gibi dosyalardaki görüş ayrılıkları nedeniyle Washington artık Netanyahu'ya koşulsuz destek vermiyor. Sağ bloğun ikinci ayağında Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir var. Bu kez Smotrich'le ortak bir liste yapmak istemiyor. Kendi partisi Otzma Yehudit'i sadece radikal sağın değil, kenar mahallelerin, gelenekselcilerin ve hatta bazı seküler seçmenlerin adresi olarak konumlandırmaya çalışıyor. Gazze sınırında düzenlediği mitinglerde 2005'te boşaltılan yerleşim yerlerinin yeniden kurulmasını ve Filistinlilerin bölgeden çıkarılmasını savunuyor. Bu aralar Mescid-i Aksa'ya baskın yaparak ve Filistinli esirlere idam cezasını gündeme getirerek oy kazanmaya çalışmakla meşgul. אלה כל הנוח'בות האלה גיבורים, על הילדים, על הנשים, על התינוקות שלנו. תראו איך הם היום. מינימום של מינימום תנאים, אבל יש עוד משהו שחייבים לעשות. עונש מוות למחבלים. Netanyahu'nun geniş hükümet fikrine de sert çıktı. Ona göre merkez partilerin içinde olduğu bir hükümet sağ politikaları felç eder. Anketlerde 7-8 sandalye bandında tutunması ona seçime tek başına girme cesareti verdi. Maliye Bakanı Smotrich ise ciddi bir seçim barajı riskiyle karşı karşıya. Partisi %3,25 seviyesindeki barajın tam sınırında geziyor. Temmuz ayı sonunda parti içi ön seçimleri tamamladı. Listesine 7 Ekim'de rehin alınan bir gencin babasını da dahil ederek yerleşimci ve dini milliyetçi tabanı konsolide etmeye çalıştı. Kampanyasını tamamen yargı reformunun devamı, Batı Şeria'da yerleşimlerin genişletilmesi ve Filistin devletinin engellenmesi üzerine kurdu. Eğer baraj altında kalma tehlikesi büyürse Likud listesinden koruma kontenjanı alması bile gündemde. Sağ blok bir yandan muhalefetin iktidara gelmesini önlemek için ortak hareket ediyor. Fakat kendi işlerinde ciddi görüş ayrılıkları barındırıyorlar. Ben Gvir kitleselleşmek isterken Smotrich dar bir sektöre sıkışmış durumda. Netanyahu ise daha çok kendi siyasi geleceğini koruma derdinde. Önlerindeki en büyük engeller baraj altında kalma riski, uzayan savaşların getirdiği toplumsal yorgunluk ve askerlik muafiyeti tartışmaları. Muhalefetin 7 Ekim hesap sorulabilirliği üzerinden kurduğu baskıda cabası. Sandığa giden süreçte sahada yaşanacak her yeni gelişme bu hassas dengeleri alt üst edebilir. Karşı cephede ise Eisenkot rüzgarı var. 66 yaşındaki eski Genelkurmay Başkanı 2025'te kurduğu Yaşar yani Dürüst Partisi ile merkez seçmenin yeni umudu haline geldi. Eisenkot'un Yaşar Partisi ile Netanyahu'nun Likud Partisi 20 ila 24 sandalye bandında başa baş bir yarışa girdi. Hatta başbakanlık için yapılan doğrudan anketlerde iki lider %38'de tamamen eşitlendi. Eisenkot'un Gazze soykırımına katılan oğlu savaşta öldürülmüştü. Güvenlik vizyonunu kutuplaştırmayan bir dille birleştirdi. Hatta anketlerde Netanyahu'yu geride bırakan ilk lider unvanını kazandı. Netanyahu'nun iktidarına son verebilmesi aslında haritadaki belli başlı bölgelere bağlı. Kiryat Shmona, Ofakim, Ashdod, Nahariya ve Dimona şehirleri yıllardır Likud Partisi'nin en sağlam kaleleri. Eisenkot'un asıl hedefi ise tam olarak bu kalelere sızmak. Uzmanlar bu şehirlerdeki yumuşak sağ olarak adlandırılan seçmenin oyunu kendi cephesine çekmesi halinde dengelerin tamamen değişeceğini vurguluyor. Eğer merkez seçmenin yeni umudu bu kalelerden yeterli desteği almayı başarırsa Netanyahu dönemi resmen kapanabilir. Bir diğer isim Naftali Bennett. 54 yaşındaki eski başbakan sağ cenahtan gelmesine rağmen oldukça pragmatik bir alternatif olarak belirdi. Geçmişte Netanyahu'nun 12 yıllık iktidarını yıkan koalisyonun mimarıydı. Şimdi de milliyetçi kimliğiyle sağ seçmeni kendi etrafında toplamaya çalışıyor. Üçüncü adayımız Yair Lapid. O da eski başbakan. 62 yaşındaki muhalefet lideri Yesh Atid Partisi'nin kurucusu ve Netanyahu'nun en istikrarlı rakiplerinden biri. Liberal ve seküler kesimin en gür sesi konumunda. Özellikle yargı reformu karşıtı protestolarda kitlelere liderlik ederek gücünü iyice pekiştirdi. Bu bahsettiğim ikili güçlerini birleştirip birlikte adında yeni bir çatı kurdu ve şu an anketlerde 3. sıradalar. Peki nasıl tek bir çatı altında birleştiler? Burada karşımıza teknik blok ya da bilinen adıyla fermuar sistemi çıkıyor. İki ayrı parti milletvekili adaylarını tek bir ortak listede harmanlıyor. Örneğin oy pusulasındaki listenin ilk sırasına Bennett yerleşirken ikinci sırayı Lapid alıyor. Üçüncü sıraya Bennett'in ekibinden biri geçerken dördüncü sıra yine Lapid'in partisine ayrılıyor.
Adaylar tıpkı bir fermuarın dişleri gibi sırayla diziliyor. İttifakın lideri ve başbakan adayı net bir şekilde Bennett. Lapid ise kişisel hırslarını bir kenara bıraktığını belirterek ikinciliği kabul etti. Buradaki ana hedef muhalefet oylarını bölmemek ve iktidar şansını en üst seviyeye çıkarmak. Seçimin ardından bu milletvekilleri mecliste tek bir grup olarak hareket edecek. Ancak arkada çok kritik bir hukuki detay var. İki parti de kendi kapısına kilit vurmadı. İleride büyük bir görüş ayrılığı yaşanırsa partilerin gruptan ayrılıp kendi kimliklerine dönme hakkı hukuken saklı tutuldu. Yine de şu anki resmi vaatleri seçim pusulasında da meclis çatısı altında da tam bir bütünleşmeyle tek vücut hareket etmek. Sol cephede ise Yair Golan İşçi Partisi ile Meretz'i Demokratlar tabelası altında birleştirdi. Eskinin güçlü ismi Benny Gantz ise anketlerde adeta dibe çakıldı. Seçimin asıl kilit noktasında Arap partileri durdu. Yaklaşık 10 sandalye çıkarması beklenen Arap vekiller koalisyon hesaplarının kaderini belirleyecek. Bir diğer isim ise Avigdor Lieberman. 68 yaşındaki eski savunma bakanı İsrail Evimiz Partisi'nin liderliğini üstlendi. Kendisi aşırı sağcı bir çizgide. Ancak ultraortodoks Yahudilerin yani Haridilerin orduya alınması gerektiği yönündeki sert çıkışlarıyla dikkatleri üzerine çekti. Haredi partilerin desteğini kaybeden Netanyahu için ciddi bir baş ağrısı oluşturuyor. Netanyahu geniş tabanlı bir ulusal hükümet kurma hedefinde ancak anket sonuçları tam tersini işaret ediyor. Toplum artık net bir değişim görmek istiyor. 7 Ekim sonrası yaşanan güvenlik krizleri ve derin toplumsal bölünme sandığı sadece bir güven oylaması olmaktan çıkardı. 27 Ekim seçimleri şüphesiz ülkenin gelecekteki kimliğini belirleyecek en kritik dönemeç olarak tarihe geçecek. Peki halk sandığa giderken neye, kime oy verecek? Meydanlarda yankılanan en büyük talep 7 Ekim ve sonrasındaki savaş sürecinin faturasını kesecek bağımsız bir devlet komisyonu kurulması. Anayasa Mahkemesi'nin ultraortodoks kesimin askere gitmesi yönündeki zorunlu kararı da sokakları ateşe verdi. Artan hayat pahalılığı, rehine krizleri ve yeni bir anayasa talebi seçmenin ana gündemi oldu. Tüm bu verileri alt alta koyduğumuzda tablo oldukça karmaşık. Çoğu muhalefet partisi Netanyahu ile aynı masaya oturmaya karşı. Arap partilerine dayanarak bir hükümet kurma fikri de sağ seçmende büyük tepki çekiyor. Seçim sonrasında İsrail'i aylarca sürecek uzun ve yıpratıcı koalisyon pazarlıkları bekleyecek. Hatta ülkenin tekrar bir erken seçime sürüklenme ihtimali bile masada. İsrail siyasetinde seçmen algısı temel iki yöntemle şekillendiriliyor. Korku pompalamak ve abartılı vaatlerde bulunmak. Güvenlik krizleri ve iç bölünmeler de bilerek büyütülüyor. Seçmene bizi seçmezseniz ülkeniz ve hayatınız tehlikeye girer mesajı aşılanıyor. Netanyahu ekibi dış tehditleri İran ve Hamas gibi unsurları öne çıkarıp savaşı bitirmek ve ulusal güvenliği sağlamak için bana zaman verin algısını oluşturuyor. Rakiplerini ülkeye ihanetle, seçimlere hile karıştırmakla ve dış güçlerle işbirliği yapmakla suçluyorlar. Hatta son dönemdeki Türkiye yeni İran'dır tartışmalarına buradan bakmak gerek. Ortaya atılan dış müdahale iddialarına da bir seçim propagandası penceresinden bakmak lazım. Likud milletvekili Amit Halevi'nin Türkiye ve İran'ı doğrudan hedef alan açıklamaları aslında çok iyi kurgulanmış bir seçim stratejisinin parçası. Netanyahu cephesi seçmen algısını yönetmek için dış mihraklar kartını masaya sürdü. İddiaya göre Ankara ve Tahran, yapay zeka ve sahte sosyal medya hesapları üzerinden İsrail seçimlerine müdahale edip mevcut sağ koalisyonu devirmeye çalışıyor. Peki bu hikaye sandıkta kime yarıyor? Elbette doğrudan iktidarın kendisine. Bizi devirmek isteyenler aslında İsrail'in en büyük düşmanları diyerek muhalefetin olası bir zaferini doğrudan Türkiye ve İran'ın bir arzusu gibi gösteriyorlar. Halevi'nin mecliste kurduğu Netanyahu iktidarı çöküşe karşı örülmüş sağlam bir duvardır cümlesi de yürütülen bu korku siyasetini kusursuz bir şekilde özetliyor. Peki tüm bu tablo içinde Netanyahu seçimi kaybederse ne değişecek? Aslında hiçbir şey. İsrail her daim saldırgan olmaya devam edecek. Ancak köşeye sıkıştığında, durumu toparlamaya çalıştığında barış yanlısı gibi gözüküp komşu ülkeleriyle barışmaya çalışacak. Gazze ve Batı Şeria politikalarında da köklü bir değişim olmayacak. Yeni kurulacak olası bir hükümet Filistin'le iki devletli çözüme geçmeyecek ya da yerleşim yerlerinden vazgeçmeyecek. Yalnızca üslup ve yönetim tarzı değişecek.